السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. This is our first lab in entomology، علم الحشرات، and we'll study the lice. Lice are small flattened dorsoventrally flattened wingless insect، يعني هي حشرات صغيرة الحجم مسطحة من الأمام والخلف، تسمى بال lice. They are responsible for a disease called pediculosis. المرض اللي سببه اسمه pediculosis. Three important species are unique for the human beings. اكو عندنا ثلاث انواع او ثلاث species اكثر common لل human beings اللي يسببون لنا clinical disease، يعني معناته اكو other species affect مثلا animals، نحن ما لنا علاقة بهم، اللي تهمنا هي من ال human species. The three most important species اللي يسبب لنا clinical disease هي Pediculosa humanis capitis first. ال capitis تعني ال head، so they are head louse. Pediculosa humanis corporis، corporis كلمة لاتينية تعني ال body، so they are body louse or called clothes louse. Phthirus pubis, also called a crab-like louse or a pubic louse. Three important species: Pediculosa humanis capitis, corporis and Phthirus pubis. All three species have the same life cycle. كلهم عندهم نفس ال life cycle وعندهم three important structures اللي هي eggs first، اللي تسمى أيضا بال nits، وال second اللي هي ال nymph، وال third اللي هي ال adult. ال nymph هي small version من ال adult، look like the adult but they are smaller in size and they are sexually immature. The adult are male or female. ثلاثتهم عندهم نفس ال life cycle وعندهم نفس important structures، ال eggs وال nymph وال adult. هذا الشرح لكم، انا راح اشرح على ال slide اللي بعده. ال life cycle, how it starts, starting with the eggs. Life cycle تبدي بال eggs. After ال male وال female mate, they produce eggs. ال eggs عادة تكون attached firmly أو glued، يعني كأنها ملتصقة بصمغ أو like cement like structure، يعني ملتصقة بمادة تشبه ال cement. للإيش؟ ملتصقة بال hair shaft in case of head of the hair, the hair of the head or the hair of the pubic region, or to the clothes fibers in case of body louse. أول مرحلة لل life cycle هي ال egg، تحتاج لتقريبا 7 أيام وتصير بها hatching into what is called first stage nymph, second stage nymph, third stage nymph. ال nymph قلنا هي looks like the adult but they are smaller in size and they are sexually immature. ال nymph تحتاج لتقريبا 14 2 weeks إلى حد ال 14 إلى حد ال 18 days، وتتحول لنا إلى adult male و female. ال female تكون larger than the male وال male يكون smaller than the female. وال nymph وال adult, both of them, they live by blood sucking، يعتمدون على ال blood sucking. ال meal مالتهم هي ال blood، so they are blood sucking insect. ال adult عادة تعيش لمدة 30 يوما. So life cycle تحتاج تقريبا 3 أسابيع حتى تكون لنا ال adult، وال adult تعيش لمدة تقريبا شهر وبعدين تموت، وتعتمد في غذائها لازم وجود ال blood meal. إذا ما موجود ال blood meal، ما موجود ال human beings اللي تاخذ من عنده ال blood، they will die. This is the life cycle. General characters of the three species. طبعا هذا جدول summary اللي يميز لكم ال three species بنقاط معينة. أنا عملت notes for you، وطبعا مقلوب ال characters كان المفروض أولا، بس العرض بينها هكذا. First هي ال habitat وال reservoir وال transmission، هذول النقاط مهمين بال life cycle. ال habitat, what is the habitat of head louse؟ ال habitat يختلف باختلاف ال species. مكان وجود ال adult او ال nymph او حتى ال eggs يختلف باختلاف ال species. عادة بال head louse موجودة attached firmly to the hair of the head, especially behind the ears، خاصة الشعر الموجود خلف الأذن أو قريب من ال sinciput. ال body louse attached to the clothes fibers. ليش؟ لأنه هي موجودة بالملابس وتنتقل إلى ال human beings بين فترة وفترة، تاخذ ال blood meal وترجع على ال clothes fibers. أو ممكن تكون attached لل hair مال pubic region or perianal region or any other coarse hairs in the body like mustache, axillary hair and so on. المكان ال habitat يختلف باختلاف ال species، ومن الاسم نعرف مكانه. بال head attached to the hair head, to the head hair. ال pubic attached to the pubic hair. ال body louse attached to the clothes fibers. تمام، وتروح على ال body بس تاخذ من عنده ال blood meal وترجع على ال clothes fibers. قلنا ال only reservoir هو ال human beings. There is no intermediate host, no vector in life cycle of the lice, no intermediate host, only first and the only host is the reservoir is the human beings, and it is the same for the three species. The method of transmission is the close contact, person to person contact, physical contact. تحتاج ل close person to person contact، التماس المباشر مع الشخص المصاب. لابد من وجود تماس مباشر مع الشخص المصاب. In case of head louse، يتصل مع ال head مع الشخص المصاب، أو مثلا يلبسون، خاصة هي تصير طلاب المدارس، الطفل يم طفل بالرحلة قاعدين، إذا طخ رأس الشخص المصاب مع الشخص الغير مصاب لازم يكون تماس مباشر، حتى لأنه ال lice لا، they cannot jump, they cannot move by themselves unless there is a close contact from the affected person to the normal healthy person. وال body louse موجودة، تحتاج ل physical contact من الشخص المصاب، من ال body مع الشخص المصاب مع ال body مع الشخص الغير مصاب، او عن طريق ال exchange of clothes من الشخص الغير المصاب الى الشخص الغير مصاب، يتبادلون بالملابس، او sexual contact. ال sexual contact خاص فقط بال pubic lice، ما يصير بالبقيه، بال head lice وال body lice. هاي another characters اللي هي ال color وال body parts وال number of eggs. هاي تختلف ايضا باختلاف ال species، وهاي تعتمد على وصف كل lice شلون نميزهم. ال color مثلا، اللي تكون lighter in color هي ال pubic lice، البقية تكونون أعمق، لونهم greyish to whitish، رصاصية إلى بيضاء. وقت تاخذ ال blood meal يصير لونه عميق، لأنه صار مثل الشفاف، تظهر داخل الدم. الحجم الأكبر هي ال body louse، 2 إلى 4 ملم. الأصغر من عندهم هي من ال head lice، والأصغر جدا جدا صغيرة هي ال pubic lice اللي تكون less than 1 مليم. ال body part أنا أشرحها بصورة مفصلة بكل slide، أحكيكم مع صور. ال body part، الاختلاف ال body part، ال head lice عن ال body louse ما اكو اختلاف، يعني اثنينهم متكونين من head و thorax و abdomen، واثنينهم عندهم 6 legs، يعني 3 pairs of legs يطلعون من ال thorax، ينتهون بال claw، claw اللي هو مثل المخلب، وما عندهم hair متصلة بال extremities، ما عندهم hair متصلة بالايدين، بالارجل الخاصة بالحشرة. بس ال body louse عادة تبين كأنها متكونين من head and thorax and abdomen، head و body، head و thorax، head و abdomen. ليش؟ لأنه ال thorax وال abdomen fused to each others, looks like one section, so they are smaller in size، ولهذا تبين كأنها crab، تشبه السلطعون. وهسه ناخذها بالصور. Number of eggs، ال higher number هو بال body louse، بعدين عندنا ال head louse 50 إلى 150، وبعدين عندنا ال pubic lice اللي تكون less than 50 eggs per day. هذا الجدول هو تجميع لكم. نبدي بشرح كل slide اللي انتم مطالبين بهم بالعملي. ال eggs, how it appear. This is the eggs, a small white specks. Specks يعني small spot, a small white specks that are attached firmly to the hair shaft of head hair in case of head louse, and to the pubic hair in case of a pubic louse, and to the body clothes fibers in case of body louse. مكان وجود ال eggs يختلف باختلاف ال species، بس كلهم تبين as a small white specks. طبعا ال differential diagnosis مالتها هي ال dandruff وال shampoo particles، تمام؟ يعني تشبه ابد، تشبه شكل القشره من الراس، او مثلا وسخ من نتيجه مثلا بخاخ على الشعر، او نتيجه مثلا بقايا شامبو. الحجم مالتها مثل السسم، سسم like، بقد حجم السمسماي، ال nits بقد حجم السمسماي. اللي يميزها انه هي firmly attached to the hair, firmly attached to the hair. هاي اول نقطة، يعني ما ممكن بسهولة تشيلوها من الشعراية. النقطة الثانية اللي يميزها انه هي حتى تكون viable، حتى تكون انه بيها embryo، حتى تكون ال person ممكن ينقل العدوى لشخص اخر، تكون قريبة in about less than 1/4 inch to the scalp او to the body in case of pubic hair. بس هي الاكثر بال head louse، حتى نعرف انه هي viable، حتى نعرف انه الشخص مصاب واصابته حيه، اصابته active، انه ال person ممكن ينقل لنا العدوى لشخص اخر، انه ال nits تكون كلش مرتبطه بقوه بالشعره، يعني بقوه يلا تنزع ال nits من الشعره. والنقطه الثانيه تكون viable، قريبه من ال head scalp، about less than 1/4 inch to the head scalp or attach firmly to the body clothes in case of corporis، اللي هي ال body louse. Pubic louse، they are attached to the coarse hair، اللي هي pubic أو perianal hair أو axillary أو mustache، attached firmly أيضا. يعني مكان ال eggs يختلف باختلاف ال species. الصور اللي إذا كان امتحانكم هنا أو امتحانكم يكون سلايدات هي الموجودة في المختبر. هاي صورة ال nits، هذا عندنا ال adults. ال slide الثاني اللي لازم تعرفونه، هاي صورة من سلايداتنا بالمختبر اللي موجودة عندنا بالمختبر، ال adult of Pediculus humanus capitis. ايش تكتبون عليه؟ نقول name this slide، تقولون adult of Pediculus humanus capitis or adult of Pediculus humanus corporis. ليش قلنا Pediculus humanus capitis or Pediculus humanus corporis or Pediculus humanus corporis؟ لأنه they look like the same، كثير يتشابهون، tiny small insect about the size of the sesame. ال habitat differs according to the species، تمام؟ ال habitat differs according to the species، يعني ال head louse موجودة بال head hair، ال body louse موجودة بال، العفو، ال body louse مبلي موجودة بال clothes fibers، تمام؟ ال habitat يختلف باختلاف ال species. من ايش متكونين؟ دحقوا، هذا ال head وهذا ال thorax اللي عاد تطلع منه الاقدام وهذا ال abdomen. 3 structures: head، thorax و abdomen. ال head بينه two pairs of antenna، بينه الانتنة، تمام؟ ال head وبينه ال mouth parts مخصصة ل blood meal، blood sucking insect، لأنه ال thorax يطلع من عنده on each side three pairs of legs. Characteristically، ال egg تنتهي ب claw like structure، مثل ايش؟ مثل المخلب، تساعدها على الارتباط بالشعره. ال egg، الارجل مالتها تنتهي ب claw like structures تساعدها على الارتباط بالشعره. اللي يميز ال head وال body louse انه ما اكو hair مرتبطه بال extremities، ما اكو hair مرتبطه بال legs مالتها، only leg وتنتهي ب claw. هاي الصفات. الحجم مالتها تقريبا ال body louse 2 الى 4 مليم، والحجم مال head louse تقريبا 2 to 3 مليم، تقريبا نفس الحجم ونفس الصفات و look like the same. إذا جاكم what is this؟ This is the Pediculus humanus corporis أو Pediculus humanus capitis adult. ال characteristic، الوصف مالتها، تقولون هي small tiny insect، وال مالتها head و body و thorax، 3 segment، واللي عندها 6 legs وتنتهي ب claw وما عندها hair. هذا صورة ال Pediculus humanus capitis or corporis egg. هذا عندنا ايش؟ ال Pediculus humanus، العفو، Phthirus pubis. ال Phthirus pubis اللي هي ال pubic louse. How it appear؟ تاخذ تشبه السرطان، تشبه الحيوان البحري اللي اسمه السرطان. ايش يميزه؟ انه ايضا they are a tiny small insect، they look like the crab، تشبه السرطان، تمام؟ ليش تشبه السرطان؟ لانه حجمه صغير، small، less than 2 mm in size، و color مالته يكون yellowish to brownish، وال habitat قلنا attached to the pubic hair. اللي يميز انه ليش هي crab like structure، انه they are consisting of head و thorax و abdomen. دخل ال thorax وال abdomen يبينون كأنهم one section، لانه they are fused to each other. ال ال thorax وال abdomen attached to each other looks like one section، ولهذا كنيها متكون جسما من قطعتين، head وال thorax او head وال abdomen، فهي تشبه شكل السرطان، ولهذا حجمه اصغر من حجم ال Pediculus humanus capitis واصغر من حجم ال Pediculus humanus corporis، وتكون yellowish to brownish in color، lighter in color than the others، and they also have a two antenna and six legs، and each leg end with a claw. This is the claw، يساعد على الارتباط بالشعرة. وهذا ال hair اللي حكيته عنه، انه يميز characteristically انه ال extremities مالتها. ما اعرف اذا مبينه بهاي الصورة، هنا ذولي عندهم hair like structures attached بال legs، هاي characteristic لل pubic louse او يسموها ال Phthirus pubis louse. This is the adult. اخذنا ال nit واخذنا ال adult مال ال Pediculus humanus corporis وال adult مال Phthirus pubis، ثلاث structure ات مطالبين انتم بيها بال slide ات. هسه هذا ال difference between the body or the pubic louse and the pubic body وال head louse and the pubic louse. This is the pubic louse. تحقوا الحجم تكون أصغر، هذه أكبر بالحجم. هذه متكون الجسم مالتها من واحد، اثنين، ثلاثة. هاي كأنها متكون من واحد، اثنين. اثنينهم عندهم بال head عندهم ال antenna، this is the antenna، واثنينهم عندهم 6 pairs، 6 legs او 3 pairs of legs، وتنتهي بايش؟ ب claw like structures. اهم ما يميز انه ال legs، ال body مالتها وال legs عندها، ال body مالتها وال legs عندها شعيرات، هاي ما موجودة الشعيرات بال head وال body louse. وهاي شكلها كنينو crab like، تشبه السرطان، وهذه تكون أكبر بالحجم. هاي تكون greyish to whitish، هاي تكون brownish to yellowish. أهم ما يميزها إنه ال body louse أو ال head louse أكبر بالحجم من ال pubic louse، وتكون متكونة من ثلاث قطع الجسم مالتها، هون متكون تقريبا من قطعتين، وال hair اللي موجودة بال body مالتها و attached لل extremities اللي ما موجودة بال body louse وبال head louse. هسه how we can diagnose patient with head louse or body louse or pubic louse؟ الطريقة الوحيدة لكشف وجود ال lice هي عن طريق finding the adult or finding the nits. عادة ال nymph تكون سريعة الحركة، وقت تجي نجيب ضوء نوشع المكان المصابة بال hair مال head أو pubic hair تختفي، سريعة الحركة. فنحن finding a visible adult or nits هي الطريقة الوحيدة لكشف وجود ال lice. وحتى نعرف انه الشخص هل هو إصابته حية جديدة أم إصابته قديمة، نعرف عن طريق ال nits. إذا كانت ال nits attached firmly لل head hair، خاصة بال hair اللي هو behind the ear or to the pubic hair اللي هو بال Phthirus pubis، تكون within less than 4 inches. هاي العبارة less than 4 inches كلش مهمة. يعني انتم شلون تعرفون انه الشخص مصاب حديث الإصابة او انه هو ممكن ينقل العدوى لشخص آخر؟ وقت توشعون ال eggs attached firmly لل head، ما ممكن شالتها شيلة، تشبه السمسماي و white specks قلنا على ال hair shaft، وما نطيق نشيلها الا بقوة، وتكون قريبة من ال scalp less than 1 quarter inch. إذا كانت بعيدة عن ال scalp متصلة بالشعر، فهاي almost always old infection، they are not active، ما ينقلون، أو بس كم بقى مثلا ال crusts مال egg، تمام، they are not viable، ما ينقلون العدوى لشخص آخر. زين، اشلون نكشف وجود ال eggs؟ عن طريق اللي يسمونه plastic comb، مشط من حديد، العفو، من بلاستيك او من خشب مخصص، تكون شعيراته كلش متقاربة وحدة من الأخ، حتى وقت تمشط الشعر نبدأ خاصة من خلف الأذن، نمشط الشعر هيدي هيدي، راح يطلع لنا ال eggs متصلة بال combs، أو اكو شيء اسمه electrical comb اللي يعني يكشف وجوده ويجمعه، so it is a therapeutic and a diagnostic way for diagnosis of. This is for the head louse. This is for the head louse. هذا detection diagnosis لل head louse، plastic comb او electric comb، ونوجد وجود خاصة ال egg اللي تكون عادة viable eggs. اذا كانت بعيدة عن الشعراي فهاي عادة تكون اصابة قديمة وهو شخص ما يكون active. ال body louse وال pubic louse ممكن نكشفهم عن طريق ايضا finding the visible adult or eggs. اما بال body louse تكون بال fibers مال clothes، تحكوا عليها small، اذا تبين عندكم تكبروها الصوره بال PowerPoint، تكون small attached to the clothes of the clothes fiber. عادة تكون مناطق قريبة من الجسم، يعني مثلا بال axilla تحت الأبط أو قريبة من ال neck، لأنه ال insect تتحرك من الملابس الى الجسم، تروح تاخذ blood meal وترجع على مكانها. فعادة تتكاثر بالمناطق اللي تكون الملابس تكون باحتكاك مع الجسم، خاصة بمنطقة ال axilla او منطقة القريبة من حيفة الياخة اللي هي قريبة من ال neck. ال case of pubic louse نلاحظهم ايضا بال pubic hair، attached to the pubic hair، or بال underwear. ال eggs ايضا attached to the pubic hair، واللي عندهم pubic louse لازم نفحصهم for the STD. And thank you all. This is the end of all the lab of this lab. أي استفسار أكتب لكم على Google Classroom. شكرا جزيلا.